magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. So weeks ko pa lang kapag inom. Nabatsagan ko na paghalog sa akong dilargo. Nagnagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 nga may BCO. BCO nga may D3. So ang D3 Bio may arasang medium chain fatty acids, no? Sir Kevin, nga na sarang no makabulig sa lawas pagpagwa sa mga toxins, no, paagi sa paghapin sa intestinal wall sa good hindi ma-reabsorb ang toxin kag ginupdan ini sang vitamin D3 nga nagapa-enhance ang ability sang imo mga macrophages, no, manghimo sang toxin sa lawas. So ang toxin sa lawas dapat hindi magtiner sa lawas. Hindi gidya. So, dapat hindi magwa. Amo na nga ginbutang kita sang Dios sang mga detoxifying organs para sa atay, no, kidney, para mabuligan nato ng aton nga mga detoxifying organs, so kinahanglan naka D3 Bio kita kada adlaw. Dapat D3 Bio gid kay ang D3 Bio makabulig sa pag-maintain sang healthy nga kidneys. Ginahilway sang monolaurin nga yara sa D3 Bio ang imo nga urinary tract sa mga kagaw nga nagakos ang UTI nga kung pabayan pwede magsaka sa kidneys kag mahulog sa pyelonephritis. Ang may simptoma nga pagpanalakit sang likod, sa idalom lang sa imo nga mga ribs, kag sa groin area sa mga lalaki, or ang imo nga pantog. Ini man ang posible nga rason nga naga-urinary incontinence ka. Bangod pati ang imo nga urinary bladder, nagluya na ka-infected na sang bakterya. Pero kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, ano pa ang tsansa sa mga bakterya nga makahalit sa imo nga urinary tract? Ang D3 Bio puno sang medium chain triglycerides nga ginapakusog pagid sang imo nga atay paagi sa paghimo sini sa monolaurin nga nagapangguba kag nagapangtunaw sang panit sang bakterya. Amo ni ang rason nga ginakabig naton ang D3 Bio, Sir GP, Sir Kevin, nga antibacterial kag antiviral specialist. Ini nga mga benepisyo ang ginpamatud-an sa mga dalubhasa sa patag sang sinsya paagi sa paghimo sa mga research kag studies. Kag ini ang pamatuod kung ano ka epektibo ang D3 Bio kung ang problema mo kagaw ba, punjay ba, sa mga bitukon, may mga parasites, no? Or even virus, inatanan kaya tunawon kag patyon sang D3 Bio dala ang iya nga mga derivatives kaangay sang lauric acid kag monolaurin. D3 Bio lang malakas. Kung way pa kakatumar, tumar ka na adlaw-adlaw para adlaw-adlaw man ginapatay mo ang mga kagaw, virus nga gasulod sa imo nga lawas. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Bilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin ang nais parating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo. Last 11:05 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Ang ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ang ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialista. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid.
Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakifoy! Kumusta na kamuda? Welcome na sa aton sining pagpangalagad. Subong edisyon sang 11 Mbps, mga balita kag public service, K5 News FM Iloilo. Mayong agagin sa aton sining mga tagpalamati ha. Subong adlaw Miyerkules na. Disyembre 10 na. Kamo niyang balatunon sa mga empleyado sang pribado nga sektor kag sa gobyerno. Tungod kay may sweldo sa 15, may 13th month pay, may incentives, kas bonuses, kag iban pa. Kampiyon no, kampiyon. Abay pang sa ang mga nagatrabaho sa gobyerno bla. Abay pang inyo mabaton sa mga Christmas na obrahan nyo man sa gusto. With all due respect sa iban niya nga maayo mag-obra sa gobyerno ha. Ang mga maayo nga nag-obra sa gobyerno, mayugid dia kay nakabaton kamo sang sining mga balatonon naton. Balatonon ninyo. Abay pang naobrahan naton ina sa gusto. Iti suno sa kasuguan labor laws nga ang 13th month pay dapat mabaton ini sang mga mga empleyado on or before December 25. Klabanan na ba ibang kanin naka-advance na. Aring nakapanguna nga balita, ginakongratulate naton.
unang medalya sa Pilipinas nga nakuha ang bronze sa men's MTB downhill event. MTB downhill event ini. Bronze medal, medal mo. Tayo ang performance, no? Ara ng Pilipinas nga makabaton sang kagmaayo nga pagsugod sang Team Philippines. Samtang nakapadayon ang nanoytuhay nga mga game event sa 33rd ika-33 nga Southeast Asian Games dito sa Thailand. Una nga medalyang nakuha sa Pilipinas sa SEA Games, Southeast Asian Games or SEA Games, nakuha ni John Derek Farr. John Derek Farr, nagdaog ini siya sang una nga medalya sang Pilipinas sa 33rd Southeast Asian Games o kon SEA Games. Ginahiwat dito subong sa Thailand. Congratulations ha. Kung nakabaton ikaw, nakuha mong bronze medal, ayo na ini nga panugod. Kag may chance nga makakuha pagid sang silver kag gold medals. Pero mo ni may mga ball games, mga individual events, kag madamo nga mga events nga makadako nga tsansa nga makuha sang Pilipinas ang mga madamo nga mga gold medals sa ika-33 nga Southeast Asian Games. Oras sa aton nga pagpangalagad las 11:13 na. Padayon kamo ka nagapamati diri sa aton nga pagpangalagad subong adto sa 11 Mbps. Ara na ma-draw sila. May aton sining winner sa Okay Ka May Kapi Ka. Kag subong man sa Key 5 dakop ka ilogo mo promo. Ang nadakpan ni Kwan Blan ni Key 5 AJ Cordova. Sa Key 5 dakop ka ilogo mo promo. Dira sa Barangay Hirios sa distrito sang Lapas. Aton sining winner amo si Edlin Pinida. Edlin Pinida. Ara nang aton sining team of reporters. Dagikan sa Barangay Hirios sa distrito sang Lapas. Standby ang aton sining mga team of reporters aton na sa area. Dira sa may Hirios sa Lapas sa mga kaki-5, no? Subok adlaw gali Miyerkules ha. Barantayan man boss Webes na. Boss kuno Webes daw amo na ning adlaw kuno nga mapasaka na sang kaso ang Department of Social Welfare and Development sa mga barangay officials nga nagkapon sang mga AX sa mga AX beneficiaries. Assistance to individual in crisis situation. Dumduman nyo itong kalabanan to, ginkuhaan to. Ibanto na baton na 1,000, ibanto 2,000. Kaya ginkuha gid ko no, aligasyon ng mga barangay officials. Tibuas na ko no. Tita na munta. Iti okay mo lang na mapasaka ka kaso. Ano kapag on ang mga ebidensya? Ariyo man nila sa kay Atong Ang bla no, kay Atong Ang kung sa diin na kuan ini siya ng nakitaan na sang mabaskog nga kuan nga ebidensya. Ang kaso ni Atong Ang parte ni sa mga nagkaladula nga mga manugbulang bla dito sa Luzon area. Yang Department of Justice mabaskog ang mga ebidensya nga nakaptan nila para makapasakaan sa kaso nga kidnapping with homicide or kidnapping with serious illegal detention. Ang negosyante nga si Charlie Chu Hai Ang o kon Atong Ang ay kang tanan sining pagkaladula sa mga manugbulang
Samtang si actress Gretchen Barito ang gindismiss ang kaso kontra sa iya sa koneksyon man sinisunod sa Department of Justice. Absuelto. Wala sa nakita nga mapag-on nga ebidensya na nagaangot sa kay actress Gretchen Barito sa sining nga kaso. So bangod sina wala na sa kaso, absuelto. Adamo kuno kalabanan kuno sa mga akusado suno sa Department of Justice, mga katapo sa Philippine National Police. Grabe no. Ang police no to serve and to protect sa mga pumuluyo po sila subong ang mga suspect. Ini man kay tanan pero kalabanan sa mga suspect kuno mga police. O talakayon tani karon standby. Ara nang aton sining team of reporters dira sa Barangay Hirios, La Paz. Aton sining K5. Dakop ka, ilogo mo promo. Kampiyon! O, sino sa linyata? Si K5 Kim. Please proceed, patrol. K5 dyan, naka-stretching na si Ma'am Evelyn Pineda. Stretching, Grabe, ano ganun, Ma'am? Why? Naka-K5 Why gin man sahe? Stretching lang dapat may mamulo masahe man sa likod. Stretching lang. Ihilutiluton. Abot ng swerte, akal subong nga K5 dyan. Di pala na lang adlaw, Christmas. Ano subong nga naman? December 10. 10 subong, 15 días na lang. Laban-laban na gusto yung nga makuha ang 2,000 mo. Laban-laban. Ano gusto mo makuha? Gani, Ma'am Edlin? 2,000. 2K gig ka, isa ka rice cooker. Nakatigaan ka na, ha? Wala pa gani. Di na dayon sa may Hirios, man. Di na dayon sa may Hirios. Lapit sa patyo. Sa K5 dyan, sa Quadra Hirios. Amo na siya doon may gamay, balang sunod doon. At rin na siya K5 dyan, no? May gamay nga eskinita. Kaya pwede may actually malabyan sang 5-8. Galing medyo butok-butok lang K5 dyan. Okay. So, ano na, malogo na. Ready ka na, Mama? Ready ka na? Ready na. Dapat masaot ka, updan ta ka budot sa. Kampiyon, game. Kampiyon! Ibutang ka din na. Sampol, anay. Isot yan kay Pilar. Iyak mo ta, bayaw. Nan, saot. Ano yung iyang kwan ng lawas ang kalogo? Trial pa lang to, kay ang pinakanubuan ako ay 500? 500. Sige deson pas. Walang ko to kay dyan. Basi kon deson nga nga pa logo, na basi kon 300 na lang. Wala 300. Wala man 300. I-plaster sang mayo. Plaster. Ang lawas dapat ya logo. Deson ang logo mo pagid ang unod bla sang box bla pa kay dra ang imo kapalaran ni. Ilogo yung mayo sik ang karton. Isik yung mayo. Ang karton niya mo na mo no pag kay para nga kwan. Parang ano. Sige, okay na? Okay na? Okay na? Liwat. Are. Kampiyon! Oy, pagani inuulay ana. Oy, ano liwat pa? Ginuulay ya, wala pa matapos. Sige, tapusan na yung music Liwat. Okay. Isulod na yung dice. Ara na ang dice. Sige. Okay. 3, 2, 1.
Red, one last chance na lang kay 5 dyan. Liwat na lang. Ang lipot na lang ang music kay 5 dyan Sige, okay. Chance ka, ganda chance. Sige, liwat. Liwats. Ang iya nga appliances kay 5 dyan, amo ning oven toaster. Sige, ari na, final na ni. Final. Sige. Final. Isulod na sa box, isulod na. Sulod na. Dice. Ang dice, isa pa ka dice. Ang isa. Ang isa wipe pa. Ang isa kay 5 dyan, amo na siya kung madagaan niya, balik kay 5 EJ, ang oven toaster. Oven toaster, okay. Sa Sige. na lang kita ma-adjust. Okay. Ready. 3, 2, 1. Ready na. 3, 2, 1, go. Wala na. Nadugangan. 1,000 ka kay 5 dyan. Ali na siya. 1,000 okay na. Ano pa naman? Di ka kita na nga malakton mong lapas sa City Hall, di ka kita sa klibo. Gani man. Dari na kay 5 dyan. Ang matagaan niya, 1,000 pesos kag oven toaster. Una ta nga hatag sa yung oven. Nang oven? Oven toaster una. Oo. Ani naman mga oven, ma-toast na siya karon. And of course, sa cash naman kay 5 dyan ang nadagan niya, tumataging na 1,000 pesos! Yehey! Nalipay ka man, ma'am? Palipay gid eh. At least. Bal mo sa K5 News FM kay Doc Ramil, oy. Madamugig nga salamat sa K5 News FM. Kaya ko gid ang maswerte nga nagabutan. May pangregalo na ako. Ano na regaluhan mo? O kuningon niya. Sakmo kay 5 dyan. At least ka ang isaya kalibo sobraya sa estimate sang DTI nga 500 nga pang Noche Buena. Pilak-bilog bata ya. DTI makapaspaghetti na sa. Mga pilak-bilog bata yaw. May pan sauce. Pila ka bilog bata mo, ma'am? Ano? Baut. Ano ibura? Ano na kaya ubra mo? Sa barangay. So, sa Christmas ni walos lang makaon. Dali siya, may dala ka nga po. Bauti kita lang natin. Kundi, amo nang ang baltang ta DTI, ito inaslog itong ilang 500 to. Sa 500 ni kung sila mo atag niya, baka mo pila sila, siyam. Siyam kami makakaon. At least isa klibo daw, okay na na. Noodles lang kami, noodles nga, mga spaghetti. Ate, sige. Maayo, advance nga Christmas. Edlin Pinida. Advance Merry Christmas man, Sir John. Okay hambalon mo na mga neighbors mo na nga magpamati sa K5 ba? Basi sila naman sunod madakpan bla? Oo, sir. Okay, salamat kid. Sa K5 dyan, may swerte siya. At least bala naka 4 digits sa K5 dyan. Kaya naduga palang luya, ito kayo napakita. Iya 500, yung 800 mo. Ate sa buong K5 dyan, naka 1,000 na siya. So sa iban, pagidara ng mga K5 naton, padayon na nga magtutok. At tunog-tunogan nyo, imo naman Bluetooth speaker gamit mo. Ang ginasya ang radyo. Radyo, oo. So magpamati man sila sa K5 News FM, kaya pati sunod, sila na ang madakpan sa team na to, no, nga nagalibot-libot dariya sa Iloilo City. Opo, diri sa patrol para sa K5 kadakop ka ilogo mo promo, si K5 Anjo Salmorin, K5 EJ Cordova. Ako naman si K5, sino ito yung shoutout ha? Alex, shoutout ko na si Alex sa mga taga-Hereyos. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagkaringawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon! Pero ang atong sininga winner sa Barangay Rio sa Distrito Sang Lapas. Simple lang nimo makadtuan sa kamo sa inyo balay. Pamati lang kamo dira via 88.7 sa lilisuan sa inyo mga radyo. Kay
Kay kumadakpan ka mo. Wagit mo perdi kumadakpan ka mo nga nagapamati sa K5 News FM. Kaya automatic tagaan ka mo gilayon sa isa ka box ang healthy coffee ni Dr. Amiloy ang DTX Coffee Mix. Kag tagaan ikaw dayon sang kupon. Pero kung nagagamit ka pagid sang DTX 500, may TC, Ditribayo kag DTX Coffee Mix, at may additional coupon ka. The more coupons you have, the more chances of winning. Yang coupon da, butangan mo na sa imo full name, sulatan mo full name mo, address, cellphone number, kag pirmahan. Kay kami diri sa live program sang K5 News FM, magagabot kami sa mga winners naton. Pagabot, kinanglan, importanteng cellphone number. Ay kung magabutan na ang imong coupon, tawagan gilayon kag dapat sabton mo. Ay kung hindi mo masabat ka 3 ka beses, ati magagabot kami liwat. Kag kung magabutan ka masabat mo, di kantuan ka the next week or the next day. Kag maglogo ka sang box na may 2 ka mga dice. Ang isa ka dice may cash prizes. Una dirang pinakamanubo 500, kag ang pinakataas 2,000 pesos. Kag isa ka dice may mga appliances, electric fan, blender, rice cooker, electric kettle, flat iron. Why lang sang ref kay mabugatak waton. Ang apos lang. May kagid perde pag pamati mo, may isa ka nakabaksang DTX Coffee Mix, sunod sina may tsansa kagid ya, way kagid ya siling blanco kon way sa may makuha. Kay may cash prices, kag subong man appliances sa mga kakipay. Kampiyon! Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Aton sining K5 dakop ka ilogo mo promo kag aton sining okay ka may kapi ka sa K5. Pinadulong sa inyo sang DTX o kon sang Klinika Ditribayo. Si Pedro DTX 500, DTX Coffee Mix kag may TC. Sa Noche Buena niya ang Ditribayo mayo gid ini para malikawan naton ang mga baratian. Maralita. Katulad sa Trangkaso, Hilan at Sipon Kagubo. Darasal sa altar. Balatian pinagi ni sa mga viruses, mga bad bacteria, fungi kag parasites. Ay nami gid ini no. Ilabi na gid kon panahon sang tagtulognaw, tagululan, tagilinit. Ang mesa. Damo mga balatian. Ilabi na gid kon nagaisa ikaw sa balahaon kag matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas balay mo hilanat nga may kaupod nga sakit sang ulo pagsuka kag palanakit sa kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pulang rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Inay tanan ang sintoma kon patimaan nga base may dinggi ka gani mag-inom ikaw sang Ditribayo. Ang Ditribayo ang superfood supplement kag ginimo gikan sa extra virgin coconut oil. Ang ginpamanan sang vitamin D3 nga pareho nga mayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Sila pa rin ang play. Ang medium chain triglycerides alin sa extra virgin coconut oil. Pero aparte sang D3 yung ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Ang sanada ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin alin sa D3 yung ginakonsider isa sa mga pinaka-budlay o kon pinaka-epektibo kag pinakakusog natural antimicrobial properties. Kumakain ang kaban ng bayan, bongga ang mesa habang kami gutom sa
Ginapanamay man sang ditribayo, pinagi sa medium chain, triglycerides sini ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K, isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung nadenggi ka. Ginapanamay man sang ditribayo ang pag-usar sang mineral nga calcium, nagabulig man proseso sang platelet aggregation para manikawan sang lawas ang bleeding kung epektar ka sang dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok kung may dala sang dengue virus. Likawan niya mag-stack sang tubig wala sang taklob sa aton mga puluyan kag mag-inom ikaw sang ditribayo. Di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo hindi magka-dengue, magditribayo ka. Gusto mo nga hindi ka magmasakit, magditribayo ka. Kag parisan mo sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Ginpabaskong nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system kontra sa mga balatian. Mighty C kag ditribayo. Mga di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Available in nationwide. Via Shopee, Lazada or TikTok. Or para sigurado kita nga original. Adto kita sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa Iloilo City. Ari sa Ilope Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Miagao, ara dira sa Orbi Street, malapit sa Miagao Public Market, Miagao, Iloilo. Sa Kalinog, ara dira sa Costmart Building, Osminia Street, Kalinog, Iloilo. Kag subuman sa Pasig City. Maligayang Pasko. Dira sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Dira sa Quinto Distrito, mabakalman ang mga produkto ni Dr. Ramiloy sa mga botika. Dira sa Banwasang Sara, Iloilo, kag sa mga kaiping nga mga kabanwanan. Bongga ang Pasko sa mga buwaya. May hamon, may alak, may bagong kotse pa. Habang may plano na ang House of Representatives kagang Senado nga online streaming nila live ang Bicameral Conference Committee. Ginatapuan ini sa mga senador kag mga katapos ang Kamara parte sa kwani i-reconcile ang budget plus sa 2026 mga kaki-5 ti amo ina nga istoryahan sa Bicam kag gusto nila bongga ang mesa na mag-live ini para makita sa tawo. Ang mga senador, ang mga miyembro sang Bicam, ang mga senador para sa 2026 national budget. Amo si Finance Committee Chairman Senator Serwin Gatchalian, Senator Pia Cayetano, Senator Ronald Bato de la Rosa. May nga missing sibong ginapakita. Triple pa yata. Way ka report ay maka-attend sa sesyon. Senator JV Ejercito, the good one. Sa LA. Senator Jingo Estrada pero daw nag-decline. Hindi sa mag-intra. Ang Senate President, may karon. Ambal niya si Senator Vicente Soto III nga may mabulos sa kay Estrada. Ang Vice Chairperson sa ila sininga committee. Senator Christopher Lawrence Bongo, Senator Loren Ligarda, Senator Amy Marcos, Senator Francis Pangilinan, Senator Erwin Tulpo, Senator Camille Villar, at Senator Mark Villar. Amo ini ang mga senador nga katapos ang Bicameral Conference Committee. Istorya nila ang proposed nga 2026 national budget. Ayo'y nagpo-post ng charity. Ang gutom nilagyan nyo lang ng selfie. Iban pa nga babalita at talakayo naton ini diri sa aton nga pangpangalagad. Mayong udtuman dira sa nakapamatit sa aton sa Key 5 News FM Rojas City, Capiz. Hay nano. Kasi mainit. Kumusta kamo da mga taga Capiz, sa mga taga syudad sa Rojas? Kapamatit subong sa 11 Mbps sa Key 5 News FM Iloilo kag Key 5 News FM Rojas City, Capiz. Standby mga kabari kita dugay-dugay. K5 News.
Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May so-so! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Bongga ang Pasko. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. May bagong kot. Sigurado nang gid kuno nga ma-file na buwas nga daw ang kandila par sang kaso sa Office of the Ombudsman. Christmas tree na po. Sa Office of the Ombudsman. Ilaw galing sa pawis ng mar. Na-file. Habang ang kaso buwas. Darasal sa batok sa mga barangay officials. Kahit kalahating sakol. Sang sudad sa Iloilo nga ginatudlo nga naulamin. Gintudlo nga mo ang nagakapon. Nagabuhin. Kumakain ang kapan. Sang assistance to individual in crisis situation o kon AX. Gutom sa daan. Sunod sa DSWD ni sa Ombudsman. Sila mapasaka sang kaso. Palabas sa TV. Kaya mga nagbuhin sang ayuda sa mga benepisaryo sang AX bilang pundo nga ginhatag sang DSWD. Kung sa ombudsman diri sa siyudad sa Iloilo may ombudsman man de or direct pwede man sila ka direkta dito. Ilaw sa City Hall parang concert sa central office. Ipasaka. Pero sa tabi si K5 Kim Caloyo sa subong nga matinon na K5 Lawrence. Sa duga nga detalye sini no. Ay kung sa Office of the Ombudsman pwede man nga diri no kay may opisina ang ombudsman dira sa General Luna sa may CAP building bla. Video ke pinipilit. Pero sa central office sila mapasaka sang kaso. Mismo si DSWD Secretary Rex Gatchalian kain ang kaban ng bayan. Kaso nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kami gutom sa daan. Violation ini sang Republic Act 3019.
kami ginawang palabas. Anti-graft and corrupt practices act sa sining 3 ka mga barangay officials sang Iloilo City. Nilagyan nyo lang si ASIC Paul Ledesma for regional operation. Kag si Secretary Gatchalian ti pasakan nila ni sa office ni Secretary ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Init ang bulsa nyong may mga ara gid ko ng presensya ni Ombudsman Remulla. Check naton sini si Kaki 5 Kim Kaloyo. Sa dugang detalye, may kang tanan sini Kaki 5 Kim. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 John, nag-update bago lang no si ASEC Paul Ledesma ang DSWD, and according sa iya, ang natala na tomorrow no 10 AM ang pag-file nila sa Ombudsman Central Office together with Secretary Rex Gatchalian kag araman mismo no si Ombudsman Buying or Jesus Crispin Remulla kag K5 John. That is why nga angan-angan manaton kung may changes bala sa pag-file naman kay K5 John or schedule sa criminal case nga kinanglan sang presensya nila diri sa Iloilo kag K5 John. Pero ang ambal na rin ni ASEC Ledesma nga ang sure is tomorrow 10 AM sa Ombudsman Central Office kay K5 John ma-file no sa administratibo nga kaso batok sa sini nga mga barangay officials K5 John. Kay kaso administratibo ni sa Office of the Ombudsman, pero ang kaso nga coercion, estafa kag robbery ay pasaka sa korte, criminal case ini diri sa siyudad sa Iloilo. Yes, K5 John. Actually, naulat na itong response ni ASEC Ledesma kung may changes sa pag-file sa criminal case K5 John. No, kay una, itong ginhambal is tomorrow man. Pero based sa latest nga update, medyo may conflict kay since nga buwas man sila dito sila ma-file sa Ombudsman Central Office K5 John. Okay, so lain ang kaso administratibo sa Office of the Ombudsman samtang ang ining kaso kriminal diriya sa korte sa RTC sa Iloilo. Yes, K5 John, and accordingly ito nagpakita manino sang pagsuporta si tawag na Ombudsman Buying Remulla since nga maupod yun siya mismo man sa pag-file sa ni K5 John sa Central Office. Okay, salamat yun K5 Kim. Update gikan diri sa patrolo pod si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Dari arang report ni Kaki 5 Kim Kaloyo. Bas na dito sa Central Office ang Office of the Ombudsman. Bongga. I-file ang kaso administratibo. May hamon. Violation sang Sepa. Republic Act 3019 ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. May makain sa Noche Buena niya. Subong man, kaso kriminal, din man niya sa RTC sa Iloilo City. So, 3 ka mga barangay officials ha. Habang si ate. May naton may bulan sa 3 ka mga barangay officials, may barangay kapitan balade. May barangay kagawad, may barangay sekretary. Ang barangay tanod. Ng mga buwaya. Coercion, robbery, estafa, ang kaso kriminal. Ang mesa habang kabay pa nga badasig ini ma-resolve kag ma-sentensyan ining mga barangay officials nga mga slo. Wala nyo nga hindi na para sa inyo, buhinan nyo pa kaluluoy ni mga tao mo kanina nga assistance in crisis situation. Gutom nilagyan nyo AX in crisis situation ka mo. May bonus si kapunan nyo man. People pa yata ang janitor ni Piso. Wala. Kabay pa nga madasig ining masintensyan kag ma-resolve ining nga kaso para may leksyon nga makuha ining mga bulayski nga mga barangay officials. May karoling ang standby ka mo ha mga ka-K5 ha. Balik ta dugay-dugay. Check naman naton report ni K5 Alex Escalante. Rapo ti wayag na deny ni Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor. Kada ko ang ilias ni nga allocable. Ang allocable malain mala na kon kontra mo ang nagapungko nga kongresista. Pag kontra mo
Ay alokabol nga na tanan-tanan nga mga infrastructure projects na sa distrito niya dira na ginakuha sa alokabol nga ginatawag. Kag ang kwarta, why man na nagadiretso sa kongresista, kundi diretso ina gina-download ina sa DPWH. Alin kay mga malisyoso bing iban eh. Kag ang nagamalisya sini mga doers. Ang natawag ang baldi lang nga thinkers are doers. Kasi mainit ang ginambal mo nga malain kung hindi pabor sa imo. Kag ginahimo sa imo kontra. Pero kung upod mo, di ginadayaw mo man. Ay importante na may tupa bla kung wala sa mga distrito nga nakakuha sang allocable nga budget. Ang ining mga representante naton 5 halin sa probinsya sa Iloilo, kag subong man isa sa Lone District sa syudad. Oh, balik ta dugay-dugay ha. Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps pagkatapos sang DTX 500 Health Alert kag sang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. K5 News FM, championing the lives of the Philippines. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang maglubog sa bagunga paglao. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastays ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan na lang. Magpapadala sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manulay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Neil. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan, naging pangamuyuan ko.
Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa ka haligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita padayon nga magakumpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kanila. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho. Ito ang aking katawan laban sa mga toxins. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya kung kapilang ang pag-uusapan, dito ka na sa healthier kind of coffee na nakapagpapabata, yan, gustong-gusto natin yan, at nakapagpapalusog pa ng katawan ang DTX Coffee Mix. Totoo yan, Doc Far. Ngayong araw, Doc Far, ating pag-usapan, bakit nga ba tumataas ang level ng blood sugar at kung paano makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C, sa pagpanatili ng blood sugar level. DTX 500. Yes, Sir Ted. Ang sugar o glucose ay ang pinakapangunahing source of energy ng ating katawan. Nakukuha natin ito sa ating mga kinakain araw-araw mula sa carbohydrates, Sir Ted. Ngunit ating tandaan na ang sobrang sugar sa ating katawan ay makakasama sa ating kalusugan. Kaya upang mabalanse ang sugar sa katawan natin, palagi ang uminom ng DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C. DTX 500. Totoo yan, Doc Far. Ang katawan kasi natin, Doc Far, ay super takaw ito sa asukal Kasi nga, di ba, sa bawat galaw o paghinga natin, tayo ay gumagamit ng enerhiya. Pero pag sobra na, umaabot sa punto na ang sugar ay hindi na makapasok sa ating selula at hindi na nako-convert into energy. Kaya ang resulta, ang sugar ay palutang-lutang na lang sa sirkulasyon ng ating dugo. At ito ang dahilan kung bakit tumataas ang ating blood sugar level. Kaya dapat tayong uminom araw-araw ng DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C, upang makatulong na mapanatili ang normal na blood sugar level. DTX 500. Ako si Joanna, isa akong single parent. Madalas akong nangihina at parang nagmumukhang matanda na rin. Pero simula nung mag-take ako ng DTX 500, nanumbalik ang sigla ng aking katawan at nagmukhang bata pa. DTX 500. DTX 500. Tama ka, Sir Ted. Insulin resistance, Sir Ted, ang tawag sa kondisyon kung saan yung sugar ay hindi na nakakapasok sa ating selula. Ang insulin kasi yung tagahatid at sundo ng sugar papasok sa ating selula. So kapag ang cell membrane ng selula ay nasira na dahil sa free radicals, nagiging sagabal ito sa signaling pathway upang papasukin ng selula ang insulin na may kargang sugar. Tama. So ito ang isa na dahilan na nagkakaroon ng insulin resistance. Malaki ang maitutulong ng araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News.
At sa ulo ng mga nagbabagang balita, klase sa isang public high school sa Northern Negros nabulabog sa bomb threat. PBBM nakatakdang bumisita sa Tacloban upang usisain ang rehabilitasyon ng San Juanico Bridge. Mahigit 600 individual sa Western Visayas na italang namatay dahil sa HIV ayon sa CPD6. Tricycle driver inireklamo dahil sa sobrang paniningil ng pamasahe sa ilang estudyante sa Kawayan City, Isabela. Magkapatid sugatan matapos magtagaan sa Antique. Problema sa pamilya, tinitig ng motibo. 19 anyos na estudyante natagpo ang nakagapos ang kamay at may tama ng saksak ang katawan sa Cagayan de Oro. PNP hirap tukuyin ang nasa likod ng pagbitay sa mga kalabaw at bakas sa Aklan. At Tanay City Police Station sa Negros Oriental kinilala para sa kanilang exemplary performance. YTC Network News. YTC Network News. Magandang tanghali Pilipinas. Ito ang YTC Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpila ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita ka K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, klase sa isang public high school sa Northern Negros nabulabog sa bomb threat. Kabuang detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. Bulabog ang pasok ng mga estudyante sa Doña Montserrat Lopez Memorial High School sa Silay City sa probinsya ng Negros Occidental Martes ng umaga Disyembre 9 matapos makatanggap ng tawag ang principal's office mula sa isang babaeng caller na nagbabala hinggil sa bomba na di umano'y iniwan sa guardhouse ng naturang paaralan. Ayon sa principal na si Dr. Warlito Rosarial, agad na inilayo ang mga estudyante sa guardhouse at kinansila ang klase sa high school upang maiwasan ang kaswalidad kung sakaling magkatotoo ang babala ng caller. Agad ring inireport ang insidente sa mga otoridad na siyang nagsagawa ng clearing operation sa Doña Montserrat Lopez Memorial High School. Nagdesisyon lamang ang mga opisyal ng paaralan na ipagpatuloy ang klase matapos na idineklara ng Explosive Ordnance Disposal Team at kapulisan ng Silay City na ligtas na ang lugar sa anumang banta ng bomba. Para sa YTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, PBBM nakatakdang bumisita sa Tacloban upang usisain ang rehabilitasyon ng San Juanico Bridge. Detalye ng balita, hatid naman ni K5 Carol Medino. So, ginaro man lang natin din DPWH. Okay, mag-2 tons, 3 tons kita pero slowly maigbaw kita. Kaya gasingan ng iba, nga 15 tons, 2 years pa yun. Pero now, they're announcing that there's a good possibility that before the end of the year, it will be 15 tons. So it's most welcome. Posible nang madagdagan ng 15 metric tons ang load capacity ng mga sasakyang dadaan sa San Juanico Bridge mula sa kasalukuyang 3 metric tons na load limit. Isa ito sa mga tinalakay sa isinagawang RDC meeting na pinangunahan ni Leyte Governor at RDC Chairman Carlos Jericho Icot Pitilla. Ayon sa gobernador, isinasagawa ngayon ng DPWH 8 ang pagsusuri sa tulay upang matiyak na kaya na itong madaanan ng mas mabibigat na sasakyan. Dagdag pa nito, nakatakdang bumisita sa Tacloban si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong Biyernes upang usisain ang rehabilitasyon ng tulay at dito nakasalalay ang implementasyon ng karagdagang load limit. Sa ngayon ay hinihintay na lamang ang opisyal na anunsyo mula sa DPWH kung may isa sa katuparan ba ito bago matapos ang taon. Para sa YTC Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News.
At mahigit 6 na raang individual mula Western Visayas na italang namatay dahil sa HIV ayon sa CPD-6. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Nakarecord na ng 648th death o namatay dahil sa Human Immunodeficiency Virus o HIV sa Western Visayas mula taong 1986 hanggang 2023 base sa data ng Commission on Population and Development o CPD Region 6. Iba't iba ang naging mode of transmission base sa resulta ng mga testing centers kung saan pinakamarami rito ang sa pamamagitan ng homosexual sex o pakikipagtalik sa kaparehong babae o lalaki na nasa 4,492 na kaso. Sinusundan naman ito ng bisexual sex na nasa 1,906 na kaso, 1,087 sa heterosexual sex. 11 ang perinatal, 1 sa pamamagitan ng transfusion at hindi pa naman natutukoy ang pinagmulan ng 100 na kaso. Sa nasabing period, nasa 7,603 na kaso ng HIV ang na-record kung saan mahigit 7,000 rin dito ang mga lalaki. May mga testing centers sa rehiyon na nag-aalok ng libreng test para sa early detection at agad na makagawa ng medical interventions. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Tricycle driver inireklamo dahil sa sobrang paniningil ng pamasahe sa ilang estudyante sa Cauayan City, Isabela. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Mary Loreduque. Inireklamo ng isang lola ang tricycle driver na naningil ng 25 pesos sa kanyang apo at mga kaklase nito na grade 7 student, higit sa nakatakdang 12 pesos na taripa sa Cauayan City, Isabela. Ayon kay Lola Dalisay, nitong Nobyembre 29 ay siningil ng 25 pesos bawat isa ng tsuper ang kanyang apo at mga kaklase na galing sa isang mall at pabalik na sana sa paaralan. Nang ipakita pa ng mga estudyante ang kanilang school ID at humiling ng 15 pesos na pamasahe, ay hindi pa rin pumayag ang driver. Dagdag pa nito, inireklamo na niya ito sa Public Order and Safety Division o POSD, ngunit hanggang ngayon ay wala pa ring aksyon laban sa driver. Samantala, ayon kay POSD Chief Pilarito Malilin, paglabag sa umiiral na taripa ang ginawa ng driver at tiniyak na hanapin at papatawan ng kaukulang parusa. Dagdag pa niya, huwag samantalahin ang holiday season, iwasan ang pamaskong singil at huwag mag-operate kung walang tamang prangkisa o permit. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Marilor Doque para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Santiago at buong Northern Luzon, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala magkapatid sugatan matapos magtagaan sa Antique. Problema sa pamilya, tinitig ng motibo. Balitang hatid sa atin ni K5 Family Paranog. Parehong sugatan ng magkapatid matapos magtagaan dakong alas 12:30 ng madaling araw noong Lunes, Desyembre 8, 2025 sa Barangay Karitan, Patnongon, Antique. Kinilala ang biktima kay alias J, 38 anyos, habang ang suspect na nakakatandang kapatid ang kinilala naman kay alias 50 anyos at parehong mga residente ng nasabing barangay. Ayon kay Police Senior Master Sergeant Brix Magbanwa, investigador ng Patnongon Municipal Police Station, lasing si Elias nang sumugod sa bahay ng kanyang nakababatang kapatid na si Jay at biglang inaya ng away. Agad naman na bumangon si Jay at pinigilan si Elias na pumasok, ngunit gumamit ito ng puwersa at tuluyang tinaga ang nakakabatang kapatid, dahilan na kumuha rin ito ng bolo sa tabi ng pinto at ginantihan ng taga ang kanyang nakakatandang kapatid. Agad namang napigilan ang dalawa sa tulong ng nagrespondeng kamag-anak, ngunit nagtamo ng sugat sa kanang kamay ang dalawa na dinala naman sa ospital kung saan idineklarang outpatient ang biktima, habang nilipat naman ang suspect sa ASMGH para sa operasyon ng kanyang naputol na daliri. Lumalabas sa investigasyon ng kapulisan na problema sa pamilya ang dahilan ng insidente, dahil kapag nalalasing ang suspect, ang biktima ang palagi nitong punteriya. Sa ngayon, nag-usap na ang magpamilya na hindi magsasampa ng kaso. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News.
At 19 anyos na estudyante natagpo ang nakagapos ang kamay at may mga tama ng saksak ang katawan sa Cagayan de Oro. Kabuang detalye ng balita hatid sa atin ni K5K Buscaino. Natagpo ang nakagapos at may mga tama ng saksak sa katawan ang isang 19 anyos na estudyante sa Indahag, Cagayan de Oro City. Kinilala ang biktima na si Roylan Lopez, residente ng Barangay Gusa, Cagayan de Oro, na nagtamo ng 10 saksak at mga pasa. 8 tama ng saksak sa harap at 2 sa likod ng katawan. December 9, 2025, nanood ang biktima kasama ang kanyang kapatid sa ground launching ng Pasko de Oro 2025 sa Gaston Park. Matapos ang programa, hinatid pa ni Lopez ang kanyang kaibigan gamit ang motorsiklo at ang kanyang ama, ngunit hindi na nakauwi sa kanilang tahanan. December 10, 2025 ng umaga, may isang lalaki na nagpapakain ng baka sa damuhan sa Kamakawan, Barangay Indag. Natagpuan niya ang bangkay ng estudyante na nakagapos at nakasuot ng jacket. Nakita rin sa di kalayuan ang motorsiklo ng biktima na may nakapatong na kumot. Ihatid umano ng biktima ang kumot sa kanyang kapatid. Samantala, hindi pa makumpirma ng ama ng biktima kung kabilang sa LGBT ang pinatay na anak. Hindi pa rin malinaw ang motibo sa karumaldumal na krimen. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. YC Network News. YC Network News. Gayun din na PNP hirap pa rin tukuyin ang nasa likod ng pagbitay sa mga kalabaw at baka sa Aklana. Balita hatid sa atin ni K5 Leonard Daviray. Nananatiling blanco ang Ibahay Municipal Police Station kaugnay sa sunod-sunod na pagbitay sa mga kalabaw at baka sa ilang barangay sa Ibahay, Aklane. Ayon kay Police Lieutenant Rezi Bulanon, Deputy Chief of Police ng Ibahay PNP, palisipan pa rin ang serye ng insidente at hanggang ngayon ay wala pang natutukoy na suspect sa likod ng umano'y kaso ng animal cruelty. Ayon kay Bulanon, karamihan sa mga nagmamayari ng hayop ay sa barangay lamang umano nagsusumiti ng report dahilan para mantala ang mas mabilis na pagresolba sa kaso. Naitala ang pinakahuling insidente noong Disyembre 7 kung saan 2 kalabaw ang natagpuang walang buhay sa barangay Antipolo. Nauna na ring naiulat ang kaparehong kaso noong October 17 sa Barangay Aquino. Gate ng pulisya, posibleng higit sa 1 tao ang nasa likod ng krimen at nananawagan sila sa mga residente na agad makipag-ugnayan kung may nalalaman o napapansin na kahinahinalang aktibidad. Pinayuhan din ni Bulanon ang mga nag-aalaga ng kalabaw at baka na huwag munang hayaang mapalayo ang kanilang mga hayop upang maiwasang maging bagong biktima ng panibagong insidente. Para sa YTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. YC Network News. YC Network News. At Tanay City Police Station sa Negros Oriental kinilala para sa kanilang exemplary performance ang kampiyon. Nabalitang yan atid sa atin ni K5 Shara Homilio. Ang officer in charge ng Tanay City Police Station na si Police Colonel Romeo Gabotero Cobo ay tumanggap ng 3 parangal mula sa Negros Oriental Police Provincial Office bilang pagkilala sa kanyang pagpatupad ng kampanya laban sa mga wanted person. Inaresto ng Tanay Police ang top 7 wanted person provincial level sa kaso ng qualified rape of a minor, top 6 wanted person provincial level sa kaso ng acts of lasciviousness at qualified rape of a minor, at ang top 4 wanted person provincial level sa kaso ng lasciviousness conduct. Ang awarding ceremony ay ginanap kagahapon ng umaga sa Norpo Parade Ground. Camp Lieutenant Colonel Francisco Fernandez Jr. Aganaan Sibulan, Negros Oriental na personal na pinangunahan ni Police Colonel Crescente Tegelo, officer in charge ng Norpo. Ang tagumpay na ito ay nagdudulot ang malaking epekto sa PNP Tanay dahil pinapakita nito ang pagkilala ng Provincial Office at kanilang dedikasyon at pagsusumikap. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kanin sa K5 Shara Homilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. YC Network News. YC Network News. At mga
Mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Nanawagan si Pope Lady 14 na tuloy-tuloy na pag-uusap para makamit ang tama at pangmatagalang kapayapaan sa Ukraine. Ito ang naging mensahe ng Santo Papa na makaharap niya personal sa pagbisita ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Ang kanyang komento ay kahalintulad ng palaging hiling ni Zelensky na dapat ay matiyak na ang anumang kasunduan para matapos na ang gera sa Ukraine at balanse, gayon din hindi lamang pabor ito sa Russia. Gid din ng Santo Papa na dapat ay magkaroon ng hakbang diplomatika para maisakatuparan ang naturang kapayapaan. Network News. YTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MarTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Santiago, ang tawayanan ng pagbabalik ni K5 Justin Kiss sa programa 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Ang kampiyon News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:17 na sa hapon. Ang oras kinadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Para malikaman nato na makamamatay nga kanser, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikaman nato ang komplikasyon sa mga balatian. Bangod may diabetes kita, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Kaya ang DTX 500, ginakontrol niyang inyo sining nga diabetes. Kag subong man para mahamuok ang atlong katulugon kon gabi, malikawan nato ng insomnia, mag-inom kita adlaw-adlaw sang DTX 500. DTX 500 di superior antioxidanta. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Ante isang report ni K5 Alex Escalante. Nagikan sa Iloilo Provincial Capitol. Pasko sa mga ginaprobahan na sa third and final reading ang kapin sa 4.5 bilyones pesos na 2026 Iloilo City budget. Christmas tree na puro aprobado na sang City Council sa pawis ng mar. Sa ila sining regular nga sesyon subong adlaw nagdarasal sa ang 4 bilyones kahit kalahati 500 milyones 155,348 pesos na budget sa 2026 city government budget. Bongga ang mesa. May pagsaka ining 8.62% Pasko ng mga sa budget. Ikumparar mo sa nagligad nga tuig nga may 4,143,175,216. Gutom nilagyan nyo lang ng amuning budget sang 2025 mo may 8.62% ka increase. Payata ang aprobado na ini na ma-approve nga ilaman tanan ang member sa City Council da. Parang importante ang budget maserbisyuhan barong-baro ang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo.
Sa idarom karon subong. Sang liderato ni Iloilo City Mayor Raisa Triñas Chu. Ng sistema habang ang trapo nagbibidyo ke pinipilit ang tono ng bayan ko na sintonado. Samtang wala pa si K5 Alex Escalante, ang ini nga porsyon nga ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior anti-oxidant. Ang DTX 500 may pinakamataas nga 1.3 million ORAC units sa mga antioxidants. That's why nga healthy ka kung naka DTX 500 kadlaw-adlaw. Palabas sa TV. Bangod kay mataas ng antioxidante 1.3 million ORAC units, masyado ka effective ang dahon sang amargoso kaginpuga nga panit sang tubo. Mataas ining antioxidants sina no kang malikawan naton ang makamamatay nga mga balatian katulad sang sarcoma. Isa ka tumalagsahon nga say isang cancer apang isa ini sa mga pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kunyara na sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Tunay na biktima. Yari ang pila ka mga factors nga kapataas ang risko nga magtubo ang sarcoma. History sa radiation therapy, chemical exposure, malawi nga paghubag sa parte sa lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas ng sarcoma: pagsakit o paghubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, dyan, ini magihong nga joint, inali nga pagkabali sang tulan bisan wala sang rason. Ikawan ng sarcoma kag iban pa nga sa isang cancer, maginom kita adlaw-adlaw sang DTX 500 kag Mighty C para sigurado nga puno sang anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500 agon mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols alin sa sugarcane extract. Sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Samtang ang Mighty C naman, isa ka alkaline nga vitamin C, ang kampiyon ng immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities. Agod patyo na mga guba nga mga selula sa lawas, pinagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin kanserosa. Hindi na magulat nga magtubo ang mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon. Maginom kita sa DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para sigurado nga healthy. Ang DTX 500 kag Mighty C, ang mga dekalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy isang klinika di alternatibo Medicine and Wellness Center, available nationwide. Order mo lang sa Shopee, Lazada or sa TikTok, idulong sa inyong mga puluyan para sigurado pagid nga mga original. Ag kadto kamo sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Dari sa Iloilo City, ari sa Ilo Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Pasig City, ara sa Bonifacio Building. Salvacion Street, Pasig City. Sa Kalinog, ara sa Cosmart Building. Ara sa Osmeña Street, Kalinog, Iloilo, kag sa Miagao. Ara sa Orbi Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. Dira sa Quinto Distrito, mabakal nyo sa mga butika. Dira sa Banwa Sansara, kag sa mga kaiping nga mga kabanwanan. Nilagyan nyo lang ng selfie. Standby ha, mabalik kita dugay-dugay sa dugang naton nga mga informasyon sa mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Standby na mga ka-K5. K5. Mugid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyo mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan, nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May ara ka sa libre nga radyo.
Nice yan. Okay. Ano ba tayo sa una? K5 News FM. Sa muna para natin kumabala na sumok sa siyang ako. K5 News FM. Ako na pinangalaki ng kape sa tanong. Bisa rin mo na away pa nakakamahaw sa agay di magkakto si Putsan. At siyempre ni Aramansan, may isip! Sigot na! Tapor, gabi ka mga tulog ka naman ito, ha? Hindi ka naman tulog ka naman na. 1, 2, 3, go! Ismail Balis na konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay?
Naningay ta? Ang jit-jit man! Pinalagpati mo yaya! Ang mga jit-jit na naman! Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, okay. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila na guwapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay. Naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang ilo. Six lang ang padalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Bang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyaan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. 322. Batangan si Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka lang alam, ha? Mga batong na panginsang, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May piso pa na water sa mga. Aray. Udang tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay na. Tara na. Ini sa ikor mo lang binog. 200! Tumutubog, pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na pagpati ko sa lagbong ako ano? 400! Okay. Tutuha. 500! Ipay mga nalipay sa imo. Wow! Ano ba ang mo sa ipay ko sa Jen? Okay. Liwatotang hambang naton hep okay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not kasi nag-promote na siya. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go.
sigurado. Wow! Grabe ba? Tungkol ituwa na lang nabukalis na doon na. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Mbps. Balik kita sa aton nga pangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Maligayang Pasko. Pangalagad naton subong sining nga hapon. Pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Sekta dugay-dugay report ni K5 Alex Escalante. Ay partinis bla sa isyu sang allocable. Allocable bla nga budget para sa mga congressional districts. Nationwide diri sa aton billion sa pesos kay ti kabalo makita nga billion kay ti mahal man ang presyo sa mga balaklon subong no kag sa mga habang construction materials ng kandila para lang may mga explikasyon nga nakuha si K5 Alex Escalante. Puro dolyar ay Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor nagdarasal sa altar kay Iloilo 1st District Representative Janet Garin. Parte ni sa allocable bla no gin-allocate nga pundo para sa mga congressional district kag ti ang kwarta gini gina-download man ini sa direkta sa DPWH. Pasko why sa may ginakaptan nga kwarta di mga kongresista nawang palabas sa TV habang kayo kag tanawan nyo bala ang mga proyekto sa mga kada distrito yan nyo lang ng selfie amo ina nga may bonus. May mga dalagko nga mga infrastructure projects sa mga congressional district naton diri sa syudad kag sa probinsya sa Iloilo. Di nagkadto ang mga allocables no sa sining mga kongresista sa probinsya sa Iloilo. Congressman Lawrence Defensor sa 3rd District kag Congresswoman Janet Garin. FM Kampiyon Report. Sa report ni Kaki5 Alex Escalante, Kaki5 Alex din ang allocable ni Congressman Defensor. Yes, K5 John, no? Gin patod gid ni 3rd District Congressman Lawrence Defensor, K5 John, nga wala sang komisyon, wala sang kupit, kag wala sang mga ghost project ang ginkatuan sang iyang allocable sang 19th Congress, K5 John. So, buot silingon, ang tanan nga mga allocable nga natipon niya bilang kongresista diri sa probinsya sang Iloilo, particular na diri sa may 3rd District of Iloilo, ang nagkadto tanan sa mga infrastructure projects giban pagid K5 John no nga mga proyekto nga nakabulig sa mga pumuluyo dira sa 3rd District of Iloilo. Lakip sina of course no ang mga flood control projects, pero gintuloy niya nga ang mga flood control projects sa 3rd District of Iloilo sa mga kabanwahanan dira sa 3rd Distrito ang may mihura gid K5 John, meaning hindi ghost project, makita gid visible gid K5 John ang iyang quality is good no K5 John kag kadamo sang mga nabuligan. So hambal niya kagang allocables kini K5 Alex hindi lang niya sila nga flood control kundi ining allocables nga pila gani mga 4 billion na nakuha ni Congressman Lawrence Defensor. Hindi lang nga flood control. Hindi lang ni flood control kundi tanan nga mga infrastructure projects. Talag sang mga construction sa mga dalan, taytay, eskwelahan, market, barangay hall, multi-purpose building, mga municipal hall. Tiyan mo damo sa mga makita da. Yes, K5 John. Tihambal niya, kung ambal niya na ako, kuya nga dako ang akon allocable, hitigin pangabudlayan ko ina para sa mga pumuluyo diri sa 3rd District of Iloilo. Kay kung nubo or gamay ang allocable sang isa ka kongresista, meaning tigaw siya kung lawlaw siya kay Fajan, kay hindi siya katipod sa amo sinakadako nga amount for his district or for her district kay Fajan. That is why nga kung kulang ang budget according sa iya, nagapalapit gid siya sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno para makatipon sang dako nga kwarta para nga ibalik no sa 3rd District of Iloilo. Now, si
First District Congresswoman Janet Garin, ambal niya ti open man ako, handa man ako nga ipakita sa inyo kung gusto niyo makita kung diin kung ano ang ginkatuan, kung diin nagkadto ang allocable ko sa 19th Congress. Ambal niya, kung magkadto ikaw sa First District of Iloilo, hindi lang niya flood control project ang ginhimo namon diri sa First District. But ambal niya ang mga construction sang eskwelahan, ang mga gymnasium ng gintuko dira sa First District of Iloilo, may araman nga mga dalan no kita dyan nga gintukod. And according sa iya, sa dako nga amount nga natipon niya for the First District of Iloilo, gamay lang gid sa dyan ang nagkadto sa mga flood control project. And makita man ang quality, ang implementation sa mga proyekto, meaning wala sang wasi, wala sang ginkuha nga fund nagkadto tanan sa mga proyekto sa First District of Iloilo man kay Francia. So mo na nga kaiban namal nilang allocable para lang sa flood control hindi. Ay hindi. Tanan mga covered gym lang niyo, basketball court, multipurpose building, barangay halls, no? Taytay, flood control, dalan, eskwelahan, mga school buildings bla. Mga municipal buildings, barangay halls. Amo ning natawag nga basta tanan-tanan nga mga infrastructure projects ginabutang gintawag nga allocables. Yes, kay Fatsan. Actually, in fact, no, ang sa 3rd District of Iloilo, sang nagligad nga adlaw nag-inaugurate sang bag-o nga municipal hall sang Bajangan, Iloilo. Kag public market. Public market. So, part na siya kay Fatsan sang nangin allocable ni Congressman Lawrence Defensor sa 3rd District of Iloilo. Kay Fatsan. Tanan nga distrito mo man na. Mga allocables nga dira na ginabutang basta infrastructure projects. Amo inaang nakabutang sa allocables. Kag ang kwarta, why nagakadto sa kamot sang mga kongresista kundi direkta ina nga gida-download sang national government sa Department of Public Works and Highways sa K5 Alex. DPWH. Kaya sila ang nag-implement ng mga projects for infrastructure diri sa Iloilo. And sa bahay naman iyan sang Sangguniang Panalawigan, according ganit no sa aton iyang Vice Governor Natalie Albuquerque, ang SC when in terms of the implementation sang flood control project, may ara sila subong nga ginapatigayon kay Fatsan nga investigation para nga mabalaan kung may ara sa mga ghost projects or kung mga hindi mapuslan nga mga flood control projects diri sa Iloilo province kay tuyo nila pagi sa ginpasar nga resolution man sang Sangguniang Panalawigan nga ginduso ni board member Jun Montihar nga i-declare ang Iloilo province as ghost ghost project free. Isa dyan. Ghost of free project. Hindi nga sila nga libre ang ghost project ha. Ghost project free. Wala sang ghost project ang probinsya sa Iloilo. Yes. But sila napasar na? Ang ining resolution, yes, napasar na kay John, pero wala pa sila sang may gina-look forward nga outcome sa among nga resolution kay may una pagid, may existing pagid nga resolution nga gipasar ang Sangguniang Panalawigan nga may tinutuyo nga investigaran ang tanan-tanan nga mga flood control projects sa probinsya sang Iloilo kag pangayo sila sang project details sang tanan or 100 plus nga mga flood control projects diri sa Iloilo province sa Department of Public Works and Highways. Pinaagi man no kay Fajan sa ilang nga mga district engineering offices nga nahamtag diri sa Iloilo province kay Fajan. Wala pa makompleto ang ilang nga dokumento. Medyo mahina ang pag-download no sang DPWH sa mga ginapangayo nila nga dokumento. That is why nga hindi masigurado nga matapos subong nga tuig kay Fajan makakuha na sang outcome kay isa na lang gid ang nabilin nga regular session sang Sangguniang Panalawigan unless nga matapos ang tuig kay Sarjan. Okay. So basta na-approve na unanimous ang ining pag-declare nga sa probinsya sa Iloilo wala sang ghost project. Yes. Unanimous ate may pudag-pudag naman sini. May mapudag-pudag ni sa ngambal pasar unanimously approved sang Sangguniang Panalawigan
nga wala, para matag ha, wala sang ghost project sa probinsya sa Iloilo. Hindi ba? Banta ko hindi ka makatulog naman mo. Mga coordinate ilang nga balaan mo kung kaisa, ang isa ka flood control, isa ka project kung kaisa, with the approval sang district engineer, kag sang regional director sa DPWH, pwede ina masaylo sa iban nga lugar, especially kung sugpon bla. Like for example, sa isa ka barangay, may construction abi dira nga 5 ka kilometro nga dalan, sample lang na. Sa 5 ka kilometro, kung kaisa, ang district engineer, ang mayor, kag ang barangay kapitan, nagapangabay ang mga pumuluyo nga kung pwede, diri lang anay unahon kay guba giding dala, no? Kaya mo ina, nga dira ang nauna, ang sa iban to, wala pa, kay ginuuna nga lugar, kaya mo nang kinaglanon, gid. Yes. Kaya mo na nagakatabo kay Paybalik, galing kay may mga tao blang budla insintihon, mga maalaman ini sila, kay insindi man ini sila, iban sini sila, mga kontraktor man, nakabalo man sila sa sitwasyon, kadaw kuno abi daw maalam gid sila sa iban. Hindi gid na madula ang mga muna nga tao kay Sansan. Oo gani. Pala maalam gali kay may mango. Budlay. Eh balo man na sila nga kuy sa mambal sikap pariyo sa flood control. Amo ning flood control ni sisak barangay. Mambal ng barangay kapitan nga pumuloy, sir, mayor, district engineer. Pwede lang madiri lang ayon anay si amo ni nga sityo kay grabe gid. Tama gid ka dalom kon magbaha diri sa amo nga lugar, pwede naton diri anay unahon ang flood control. Tay simpre amo nang kinanglanon kag immediate nga sa solusyon sang baha sa isa ka barangay mo. Ti kun dira unahon. Depende man na sa feasibility study nga ginawa ng DPWH. Pero approve ina sa DPWH. Kay Paybalik. Yes, kay Tazan. Kay Tazan. Oo, and good news galing sa mga empleyado sa Iloilo Provincial Capital na aprobahan man sang sangguniang panalawigan ang collective negotiation incentive nga ila mahimo mabaton sa tion nga mapirmahan man ni Governor Arthur Daffy Jr. ang ordinansa nga ginpasarman sa sangguniang panalawigan para nga mahatag, ma-release ang bonuses ng aton nga mga capital employees sa Iloilo Provincial Government kay Sabjan. So na-release na? Wala pa kita dyan. Bumilak pa ang firma ni Governor Defensor. Kaya bala mo, hindi sila gusto mapabalo nga na-release na. Kaya bala mo, damo kung manugsukot. Manugsukot yung mga iyada, maninoy, kag maninay, bla. Pero doon, before December 15 yata, ito ginahingagaw nila nga ma-release kay Sabjan. Pero before, kinanglanan nga before December 25, dapat ma-release gina. Ini bla torne? Ini bla sa labor laws? Ini bla sa labor laws sa torne, no? Ang mga 13th pay, mga bonuses dapat on or before December 25 ma-release. Sakto man ko torne? Sakto, gid. Sakto kay Sabjan. And ginahulat pa sang aton nga mga provincial capital employees ang duha pagid ka on top pagid no nga mga bonuses ang SRI kagagita ang nalipat ko sang isa. Basta may duha performance bonus. Performance bonus. Hindi ang PBB naton na aprobahan una sa sangguniang panalawigan. So PBB and collective negotiation incentive ang napasar na. So may duha pagid may ginahulat. Pero ginahulat pa sang SP ang item for that bonuses nga ginapaabot pagid sang aton nga mga empleyado diri sa Kapitolyo. Pero sa mga regular employees lang na. Yes. So ang SRI, I think, doon nadala dira ang mga job orders naton kasi ang mga contractual employees naton kay Sabjan diri sa provincial capital. Ngami man tanay kung job hire ka no. Bramo sa gobyerno niya JO. Job order. Yeah. Amo nang job hires man na yapon. Yes, kay Sabjan. Okay. Te gusto mo man mag JO? Depende. Ate sige. So, isa na lang kasisyon sa 2025 sa San One next week na lang.
Next week, Sir John, next week. Pero Next open Wednesday. man ang SP kung may ara sa mga hiling nga gawon. Pwede man sila ka-special session according kay Vice Debuque, kay Sir John. Pero ang provincial budget niya sa 2026 approved na. Approve na. Nagigad pa nga Amo man na 3 sessions ago. Amo man na ang mga ginatawag nga special session, no? Parte ni sa budget nga way pa maaprubahan, matapos na nga tuig or may mga calamities bla, no? Nga may mga emergency release ang pundo, mga may calamities. So amo na may ginatawag sila nga special session na K5 Alex. Yes, kay Sir John. Okay, Your Honor. Okay na. Okay, salamat yun, Attorney. Sige, ang ining nga balitang nadulang sa inyo sa DTX 500 food supplement agad makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kang iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Madamo yun nga, salamat sa report ni K5 Alex Escalante nagikan sa Iloilo Provincial Capitol. Yung mga allocables nga ginamuno sang iban. Sikihan nyo lang na muno. Iti, ang importante nga may tupa kag nakaserbisyo sa tawo. Mga buwaya, may hamon, may alak, may bagong kotse. May man niya si Congresswoman Janet Garin. Kandila para kag Congressman buena niya. Lawrence Defensor, including kay Congressman Ferds Beron, na may mga allocable sila, but nakatupa man ina sa tawo, kan nakaserbisyo, naka-benepisyo ang ila sini nga mga constituent. Mga pikita na, mga pikita DTX Coffee Mix. Kumakain ang kaban ng amo ning healthy coffee nga kon makahigop ikaw sini sang mainit-init nga DTX Coffee Mix, makasinggit ka sang namit kag saburuso nga kape. DTX Coffee Mix healthy coffee. Awang palabas sa TV. Nakakapi ka, na-satisfy ang imo kaugalingon nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikaayong lawas. DTX Coffee Mix healthy coffee. Si Mayor nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Janitor ni kung gusto mo naman creamy but healthy coffee, mag pre-bio coffee. Pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera. Amoy na nga healthy siya. Kandila kag may skim milk. Kag may creamer, that's why nga rolling creamy coffee siya. Pero pre-bio coffee. Kung maligo kita para preskong aton pamatyagan, magamit kita sang Clinica DTX sa beauty soap. Amo ini nga habon nga nagapapresko sa aton pamatyagan, habon nga nagapaputi kag nagapahamot sa aton sining nga lawas. Kumakain ang kaban. Maintain naton ang freshness. Kung nagapaligo kita, gamit ang Clinica DTX sa beauty soap. Kag subong man para ma-maintain pagid na mapadayon ang freshness, magagamit kita sa Clinica Deo Fresh para fresh na fresh ang aton sining ilok. Goodbye Bayabas. Welcome mahamot nga ilok sa Clinica Deo Fresh. Subong nga panahon sang Christmas holiday season. Damo mga pagkaon, damo litson, damo hamon, damo mga mantikaon nga pagkaon para ma-maintain naton ang aton sining nga healthy nga lawas. Mag Clinicas Probiotics kita. Kaya ang Clinicas Probiotics nagapa-active ini sa aton sining nga digestive system. Malikawan naton ang bloated, sakit o kon LBM. Mangon kay ginatunaw sang gusto sang Clinica Probiotics. Ginatunaw kag ang aton sini nga digestive system maayo gid nga pangsyon sang gusto. Kung naka Clinica Probiotics kita, ginatunaw niya sang gusto ang mga ginakaon naton. Kag gina-distribute sa nanoy tuhay nga parte sa lawas ta. Kag ang mga higko ini healthy ginapagwa niya automatic sang Clinica Probiotics. Tanan ini mga dekalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center, available nationwide. Why nakita time diri sa aton sini nga pagpangalagad 11 Mbps sa ngalan sang Damen and Women of K5 News FM. Roja City Capiz kag K5 News FM Iloilo. Ang inyo ka K5 Jan Sapyo.
Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Mali ang himpilan na